drones de Kraven. Siguen cazando gente. Debo rastrearlos. Alboroto en el mercado de pescados, amigos. Tiene que ver con Lizard. Debo admitirlo, esperaba que fuera un maleante que habíamos dejado en el olvido. Tenemos suerte de que nuestros dos Spider-Man estuvieran en el lugar para salvar el día. El Spider-Man joven sacó unos movimientos acrobáticos acuáticos impresionantes. El Spider-Man viejo, ya parezco disco rayado con eso de que el nuevo traje negro me pone los pelos de punta. Está bien, soy disco rayado y me asusta. Déjenme sus comentarios si quieren, pero lo digo de una vez. Ese nuevo traje negro, sea lo que sea, no es bueno. Ya verán. Muy bien, niños. Danica fuera. ¿Un dron Garra? Miles cargó unos datos de uno. Algo sobre los objetivos misteriosos de caza de Kraven. ¡Aquí vamos! Los datos me darán más información de los objetivos de Kraven. Terminará pronto. Si no lo detengo, encontrará a los objetivos de Kraven. Esos son todos los datos. Hora de derribar a este pájaro. Eso debería funcionar.
Veamos a quién perseguía esta paloma agresiva. ¿Qué querría Kraven con una ingeniera? Este dron ya no la molestará más. Debo eliminar al resto. Vaya, esperaba poder darle a MJ algo de tiempo a solas, pero estoy agotado. Es hora de ir a casa a descansar. ¿Qué habrá decidido para su artículo? Otra vez olvidé lavar las sábanas en la casa. Como sociedad, debemos evaluar colectivamente la noción de héroes. Como les advertí, un monstruo que nos dijeron que estaba curado volvió a causar estragos. Y Spider-Man no pudo protegernos. Una vez más, el Dr. Kurt Connors, Lizard, está desatado en nuestras calles. El buen doctor arrastró a Spider-Man por la ciudad, quien vio una de las muestras de heroísmo más patéticas que he presenciado. ¿Fue heroico destruir artefactos de valor incalculable en el museo? ¿Fue heroico demoler calles de la ciudad y dañar la infraestructura que cuesta millones a los contribuyentes? ¿Qué hay de las docenas de oficiales? ¿Se fue sin mí? Voy tras ella. No. Sigue respirando. Pero no sé si la flama tendrá tanta suerte. No después de que Yuri dijo qué tan peligroso es él. No tenemos idea de qué es su evento del juicio final de la hora carmesí. Y ella acaba de meterse. Esto no es parte de la profecía. Confía en la flama y sigue vigilando. Eventualmente ella se irá. ¿Oíste eso? ¡Spider-Man está allá arriba! ¡Miren a cualquier ¡Allí arriba! aquí! ¡Es Spider-Man! Debo eliminar a estos tipos antes de que alerten a los otros. Eso no suena bien. Tengo que ir con ella. ¿Alguien me escucha? ¿Nadie? Es un mapa de Brooklyn. Ahí es donde se supone que sucederá la hora carmesí. ¡No! ¿Ahora qué? Quiero que arreglen esto lo antes posible.
¿Qué le pasó al equipo del techo? ¡Tú no estás a cargo! Contrólate. ¡Despejen los escombros ahora! ¡Ahora! Yuri está detrás de esos escombros. Si acabo con estos sectarios, podré acercarme a ella y a la flama. Espera. Están haciendo explosivos. No están esperando la hora carmesí. Quieren causarla. No descansaremos hasta purificar el mundo. ¡Llegas tarde, faro del loco! ¿O te quedaste atrás? ¿No lo sabías? Solo los bien vestidos llegan a tiempo a las fiestas. ¿Dónde es la hora carmesí? ¿Brooklyn es el objetivo? ¡Brooklyn solo es el comienzo! ¿Qué es lo que quieren? No se trata de lo que queremos, es el destino. ¡Cuidado, raza! ¡Abajo! ¡Eres agresivo! A quitar los escombros. ¿Quién dijo algo sobre Oscar? ¡Basta! ¡El mismísimo faro del loco! ¿Cómo lo preví? ¡No! Sabía que podías, Yuri. Eso. Así le pondremos presión hasta que pueda. Si quieres la flama, tendrás que acabar conmigo. Entonces vas a tragar mucha sangre. Deberías haberlo entendido. Si quieres la flama, tendrás que acabar conmigo. Entonces vas a tragar mucha sangre. ¡Vas a tener que matarlo, Yuri! La profecía dice que nunca se detendrá. Acabaré contigo cuando termine. La flama debe morir, Spider-Man. Mientras más viva, más gente resultará herida. Este camino que elegiste nunca termina bien, Yuri. Confía en mí. ¿Que confíe en ti? ¿Qué tal si tú confías en mí? No estabas ahí la última vez que escapó. No encontraste los cuerpos. ¡No viste su rostro! No, ni siquiera puedo imaginarlo. Pero eso no implica que esto sea lo correcto. ¡No voy a dejar que escape de nuevo! ¡No puedo! Felicidades. Podrás vivir el resto de tu vida tras las rejas. Y todo te lo debo a ti. Dios, qué belleza. Solo voy a disfrutarlo un poquito. ¡Fuera de mi camino! ¿Sabes
que no puedo hacer eso! ¡Estoy tratando de hacer lo correcto! Como si supieras lo que eso significa. Tú esperas e intentas. Yo actúo. ¿Y nunca te equivocas? ¡Abre los ojos! ¡Ya! ¡Veo todo borroso! ¿Te importa más ser bueno que hacer el bien? Siempre fue así. Antes creías que se podía lograr ambas cosas. Sí, pero luego maduré. Lo dices como si nunca hubieras salvado a alguien. No murió nadie bajo tu cuidado. ¡Lo dudo! ¡Eres un tonto! Y no tienes autoridad para hablar de justicia. ¿Por qué la tendrías? Solo eres un tipo en un disfraz. Jugando al héroe. ¿Cuántas veces lo has arruinado? ¡Demasiadas! Yuri. ¿Estás bien? Debes ordenar tus prioridades. Porque yo preferiría sentirme mal por la persona que maté que por todos los que no pude salvar. Conozco mis prioridades. Yo no dejaré que la flama lastime a nadie más. Lo encontraré de alguna forma. ¿Un monstruo? ¿En Queens? Será mejor que vaya a ver. Hola, señora. ¿Quién anda ahí? No reconozco tu voz. ¿Es Spider-Man? Ah, no me di cuenta. Alma, encantada de conocerte. ¿Necesita mi ayuda? Sí. Hay un monstruo en mi patio. Puedo oírlo por las noches. Arañando. ¿Podría ser un perro callejero? ¿O una rata? Mis alergias podrían detectar a un perro callejero a 1 kilómetro. Y ni siquiera las ratas de Nueva York son tan grandes como esta criatura. ¿Hay alguien más aquí que lo haya notado? ¿Alguien de la familia? ¿Un perro guía? Solo yo. No tengo familia, no tengo vecinos, no tengo animales de servicio, tengo alergias, ¿recuerdas? Como sea, necesito que se vaya. Entiendo. Echaré un vistazo y le avisaré que encuentro. Por favor,
No puedo permitirme reparar más daños. Renta fija, ya sabes. Es un animal. Eso es un asco. Es hora de una evaluación molecular. Bien. Ah, no está bien. Parece inorgánico. Es aún más raro. Puedo detectar rastros del químico. Parece que vino del bosque. Perdí el rastro. Debe continuar por aquí. El rastro termina aquí. Tal vez haya otra pista cerca. Más mugre. Sea lo que sea, tiene pérdidas o es baboso. Ugh. Esta cosa deja un rastro bastante fuerte. Esta cosa es muy grande como para ser un felino, pero vaya que salta como uno. Parece que me estoy acercando. Perdí el rastro. Debe continuar por aquí. ¿A dónde se dirige esta cosa?
Quizás Ganke sepa algo sobre esta cosa. Hola. Oye, Ganke, ¿el monstruo de Queens? Es una de esas bestias de los cazadores, pero no ataca. ¡Wow! ¿Una bestia cazadora? ¿Podríamos hackearla? ¿Nos podría dar información? Tiene algo en el costado. ¿Una flecha? Fácil. Esto no dolerá. Probablemente. Porque, ya sabes, eres de metal. ¡Ganke! ¡Haz algo! ¡Bien! ¡Bien! ¡Rápido! ¡La tengo! ¿Cómo hiciste eso? Fue desesperado. Pero le cargué 10 millones de videos de perros a su base de datos de reconocimiento de patrones. Bien. ¿Qué deberíamos hacer con esta cosa? ¿Es peligroso? ¿Tal vez lanzar la pelota? ¿Quieres traer los barriles? ¿Eres un cachorro feliz? ¿Quieres jugar a la casa? Eso es, perrito, atrápalos. Intentaré acceder a sus recuerdos mientras está distraído. ¡Wow! Hay mucha corrupción en sus registros. Entonces la flecha. ¿Por qué los cazadores les dispararían a sus propias mascotas robot? ¿Práctica de puntería? Averigüémoslo. Oye, ¿pero cómo te llamas? Denominación F1D0. Fido, Es bueno saber que al menos un cazador tiene sentido del humor. este registro está en la caché del servidor. Uy, ¿me atrevo? ¿Qué tanta confianza le tienes a tu cortafuegos? Lo suficiente para descargar esta reproducción de audio. Fuera de mi camino, pedazo de basura. Traicionó a Craven. ¡Tú lo traicionaste! ¡Yo hacía mi trabajo! Basura defectuosa. ¡Vuelve aquí! ¡Tenemos compañía! Debieron rastrear el acceso a los registros. Tranquilo. Cuidado. ¡Arriba, amigo! ¡Arriba! ¡Ganke, envíale una señal para que pare! No puedo acceder al control manual. Siempre quise decir eso. ¡Concéntrate! Creo que tiene miedo. Actúa como tal. ¡Quizás esa grabación lo asustó! Últimos recuerdos reprimidos. Siempre es mal. Creo que su dueño le disparó. ¡Y encubrió un asesinato! ¡Fido! ¡Basta! ¡No, no, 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 no! ¡No, la iglesia! Ahí estás. Adelante. Debería haber hecho risas con una flecha explosiva. Sí, adelante. No puedo dejar que caiga en mis manos enemigas. Aunque seas un montón de basura defectuosa. ¿Otra vez tú eres al que Fido le tiene tanto miedo? ¡Prepárate! Fido no irá contigo a ninguna parte. Son todos. ¡Fido! Bueno, no te preocupes. Ya no te lastimará. Ahora vamos a encargarnos de esa flecha. Bien, echemos un vistazo. Un pellizco. ¿Listo? Buen chico. ¿Esto es seguro? Si 10 millones de videos de perros no te convierten en un buen chico, no hay esperanza para nadie. Y tú eres un buen chico, ¿no? ¿Quién es un buen chico? Solo para asegurarme, borraré su memoria por completo. Excepto los videos. Y a ti. Bien hecho. Volvimos. ¿Spider-Man? Espera, ¿nos? Este tipo curioso y yo. Ay, no, mis alergias. Está bien. Antes dijo que no podía tener un animal guía. Bueno, le encontré uno. Es un perro. Creo. Hecho de varios metales. Muy bueno para las alergias. Además, tiene cientos de videos de perros guía cargados en la memoria. ¿En serio? Es más de lo que podría desear.
Puedo llevarlo a que lo entrenen en el centro para que pueda obtener una licencia. Spider-Man, gracias. Eres muy servicial. Adiós. Hola, Dani, queridos. ¿A alguien se le perdió un lagarto de 20 metros, no? Pues a Nueva York sí. ¿En serio? Simplemente desapareció. ¿Y quieren saber lo peor? 2 personas entraron a esas alcantarillas. Lizard y Spider-Man. Pero solo uno salió. ¿Qué ocurrió allá adentro? ¿Qué hizo Spider-Man? Amigos, Un segundo. Oye, tengo noticias de nuestros misteriosos... ¡Te llamo después! Volví, Ganki. ¿Cómo estás? Oye, tengo noticias de nuestros misteriosos bots. La persona que los controla está muy lejos. O sea, millones de kilómetros de distancia. ¿Desde el espacio? No, deben estar cifrando su ubicación o algo. Sí, creo que puedo ubicar la fuente si atrapas unos cuantos más. Sea quien sea, quiero estrechar su mano. Es del artículo que te conté. Quería saber Se ve tu- muy bien, MJ. Ya quiero leerlo. Oye, ¿aún tienes el traje? Creí que Connors te ayudaría a quitártelo. ¿Qué hay de Harry? Lo siento, ¿y si hacemos esto mañana? Estoy agotado de domar a Lizard. Pete. Ellos no tienen tantas armas. No puedo salir por la ventana, solo por el piso de abajo. ¿Dónde estás, Peter? Voy para allá.
Si tienen cubiertos el frente y atrás, podría pasar por el sótano. No rechines, por favor. Ay, gracias. La mesa de Pete. Lanzatelarañas. Oh, perfecto. ¡Hey! ¡Alto! Enviar equipo secundario. Quiero un barrido completo de la casa. Estarán aquí en cualquier momento. Debo salir. ¿Peter? Debo pasar estos cazadores para encontrar a Pete. ¡Fue a la calle de al lado! Cazador 3, asegura tu área en caso de que regrese allí. Si no Voy a encuentro a Pete revisar. antes que ellos, Si alguien viene a curiosear, acábalo. Raven quiere a la araña esta noche. Que nada se oponga. Pete fue hacia la otra calle. Tal vez pueda cortar camino por aquí. ¿Quién acabó con el cazador 2? No está claro, solo quédate en tu área. ¿Qué fue eso? ¡Hey! ¿Qué demonios pasa allá afuera? ¡A mí no me calles! Entra. Guarda silencio. ¡Se dirige al área de construcción! Pete está en la nueva construcción de allá adelante. Si regresa por aquí, asegúrense de no golpearlo con más de 2 flechas. Está cambiando. Creo que necesitaremos más. 2 flechas. Creo que Pete se fue por ahí. Espero que Pete siga allá atrás. ¡Equipo 5, adelante! ¡Los demás, en sus puestos! ¿Cómo puedo llegar a esa casa? Mis cazadores. Los ha estado siguiendo una mujer toda la noche mientras rastreaban a la araña. Cuando lo encuentren, ella estará cerca. Tráiganme los ramos. Allí está. Ay, no.
niña! ¡Ríndete! ¡Está oculta por aquí! Se debe haber Amigos, sé dónde escapar. No debo distraer. Oí algo. Ich hab was gehört. ¿A dónde se fue? La ventana. Peter, necesito que vengas. Miles, ¡Miren de arriba! ve tras él. Siento llegar tarde. ¿Qué rayos le pasa a Pete? No es el mismo. Creo que tiene que ver con ese traje. Lo llaman simbionte y es un alienígena. ¿Qué? O sea, ¿lleva puesto un extraterrestre? Solo ayúdalo, Miles, por favor. Yo me ocupo, MJ. Estoy en ello. ¡Spider-Man! ¡Soy yo! ¡Me arrojó una tapa de alcantarilla! ¿Seguro que era hacia ti? Estoy seguro. Se detuvo afuera del túnel de Queensboro. Hay cazadores por doquier. Voy para allá. No dejes que los cazadores lo ahuyenten de nuevo. ¿Entendido? Está por allá. ¡Oye! ¡El túnel! ¡Está en acá! ¡Spider-Man, basta! ¿Qué está pasando? ¡Háblame! Pensé que solo estaba actuando extraño, pero esto es muy diferente. Es como si no estuviera allí. ¡Wow! ¡Wow! ¡Spider-Man! ¡Soy yo! ¡Spider-Man! ¿Recuerdas? ¡Vamos! ¡Reacciona! ¿Cómo terminaré mi ensayo para la universidad sin mi tutor favorito? Ya casi llego, Miles. ¿Cómo está Peter? ¡Enojado! ¡Y no entra en razones! Entonces intentemos otra cosa. ¡Escucho sugerencias! ¡Miles! ¡Enciérranos a Pete y a mí en el túnel! ¿Qué? Si hablo con él a solas, puedo hacer que se recupere. MJ, no sé si esa sea una... ¡Ahora, Miles! ¡Ay, cielo!
Dakota, ¿estás bien? Sí. Pero no veo a Pete. Espera. ¡Espera! Yo solo quiero hablar. ¡No quiero hacerte daño! ¿A dónde vas? ¡Basta! ¡Vas a inundar el túnel! Maldita. Pete. Sé que sigues ahí, Peter. Tienes que estar. ¿Tienes noticias, MJ? ¿Cómo va todo por allá? Encontré a Peter, pero está dormido. ¿Eso es bueno? Yo no... Voy a intentar despertarlo. ¿Puedes detener a los cazadores un poco más? ¡Lo intentaré! ¿Sabes? Estamos haciendo mucho ruido. ¡La policía llegará pronto! Solo les aviso que tendrán público cuando pierdan en 1 minuto. ¡Arrójalo al suelo! MJ, ¿Pete ya despertó? ¿Miles? No puedo... Despierta. Necesito... MJ. Bien. Iré pronto. Cuando acabe con estos tipos. ¡Objetivo en la mira! ¡Ay, no! ¡La grúa no responde!
Pete, despierta. ¡Despierta! Tal vez te duela un poco. MJ. ¡No era mi intención lastimarte! No mires, no mires, no mires. ¡Suficiente! Ahí, esa es mi salida. Ojalá te las hayas arreglado mejor que yo, Miles. Buscamos en todo el túnel. Se fue. Por ahora. Pero vendrá a buscarme muy pronto. Bueno. ¿Cómo terminé durmiendo en una banca? ¿Y por qué siento que tuve el mejor descanso de mi vida? Pero tuve sueños muy raros.